Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente ora di programa unda nos ta bai trata un tema sumamente interesante. Un biaha mas aki ta di nos di dos òf di tres programa unda ku nos ta duna atenshon na produkshon sinematográfiko. E ta asina importante pasobra e ta parti di nos pashon tambe. Nos a atendé vários produkshonnan tambe ku e editornan, e kamarógrafonan. Pues di e ekipo aki y nos a keda den un laso estrecho unda cu sigur for di al caso semper nos ta bay duna e apoyo na loke ta creatividad y na e arte di filmmaking asina importante, un tarea cu ta asina costoso y unda cu e ta wordo funda pa corporacionnan grandi. Ora nos sende nos television nos ta wak bo por wak Netflix, Bo por wak Amazon, bo por wak Apple TV, you name it, Tubi, Pluto, go ahead! Tur presentando produccionnan cinematografico. Y logicamente Aruba, un di e partinan cu mas por stroba nos pa por alcansa nan produccionnan grandi manera esun cu nos ta bay trata awe, ta precisamente loke nan ta yama na Hulandes bo kleinschaligheid. Pa e hecho ku nos ta un isla chikito, pa e hecho ku apenas nos ta 105.000 habitante, ta hasi asina difisil pa por ehekutá e proyektonan di embergadura manera produkshon di un pelikula ku, si mi no ta fout, a tuma un aña i ocho luna pa produsí. Ku nos nos tin, nos ta bai kuminsá ku dos di aktornan, aktris i aktor di e pelikula i nos ta bai puntra nan na promé lugá riba nan eksperensia, nan eksperensia previo promé ku e pelikula kuminsá i kon a bai durante henter e desaroyo aki, kon nan ta sinti nan mes ku esaki. Pues ku gran plaser mi ta gradisí Luen, Luen danki pa ta ku nos den e programa i tambe nos tin Jonathan Cruz, tambe aktor. Pero en especial, nos ta djis bai tuma un pausa chikito kinana ku Jonathan. Pasobra nos ta comprende ku nos sa ku Luen ta un un accounting empresarial, esei ta bo trabou normal di tur dia, di kual bo ta biba di dje. Sigur ku si. Pero bo a tuma e rol di aktris, bo bo a wòrdu gechallenge pa hasi aktuashon, i mi ta kere bo ta apashoná tambe ku loke bo a hasi. I di Jonathan nos tin tambe, e ta un aktor, pero e ta tambe loke nos ta yama un weatherman. I un pregunta ku mi a hasié ku si e ta meteorólogo, meteorólogo, el a bisa mi no. Mi di, bon, interesante, kua ta e diferensia? I esei nos ta bai puntra, Jonathan, por lo menos drenta den e pelikula ban papia di bo trabou, ta un trabou interesante, sigur mi a haña un interes pa sa riba kiko ta e diferensia ora bo ta bisa mi bo ta un weatherman. Papia nos un tiki di bo trabou. Awor esaki mi tin ya binti aña kaba ehersiendo, binti aña ta pasa lihe. So di komienso pa awoki na meimei di e proseso awoki mi ta un eerste klasse weer observator ku a haya e nòmber nobo di first class meteorological technician i mi ta hasi hourly weather observashon pa aviashon lokual manera bo persona a puntra mi ke rato di meteoroloog un meteoroloog ta hasi un weather forecast i ta lokual anos komo observator no mag hasi. Sí, i den e kaso ku e forecast e ta bai duna bo kon e 72 ora siguiente por bai, I mean, kon e por bai konvertí su mes den tempu. Korektamente. I e pregunta ku mi ke hasi bo sigur, Pa e hecho ku Aruba ta asina chikito, kon difísil e ta hasi e, Jonathan? Bon, Aruba manera nos sa ta keda den den un di e krennan mas mas suave, mas rustig. Di baina nos ta haya yobida, pero nos mester di kada i set up tur kos den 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 observashon pa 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 mes un voorbeeld si hasi un yobida manera awe manera a tuma a tuma lugar i a haya un aksident si esei no wòrdu marká e hendenan den e aksident no por haya e ora ei un chèns pa nan salba tampoko ku nan ku nan seguro. Imagina asina importante ta asina horariamente e trabou aki mester wòrdu hasi binti kuater ora tur dia 360 dia pa aña. I e pregunta aki nos ta ser'é tambe pasobra mi ta kòrda hopi biaha den forma di di chèrchè hopi biaha e opservashonnan òf den e forecastnan ku ta wòrdu duna tin biaha no ta sali manera ta wòrdu predisí i el a Aruba a tum'é ku den forma di chèrchè i di mofa. Kon bèrdat esaki ta òf kon difísil e ta? E trabou medio meteoroloog, manera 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 nos por bisa, e ta un trabou un tema grandi y ami como observator mi no ta cay hopi den e problema ni, pero toch mi ta mi sa cu e trabou no ta facil. Nos tin awokinan nos nos director, nos Bachmeier, su trabou ta hopi duro, ta mas cerca mas cerca cu nel como amistad tambe, bo uno uno por bin siña kico e e kier. Ki ta buska e facilidad loke ta buscando pa asina e foutnan ki no wòrdu haci, pero nos no ta perfecto. Dios a crea e mundo aki y e ta e ta dicidi ki ora ta yobe y ki ora no, ki ora ta stop tambe. Entonces e pronosticacion ta keda un pronosticacion. Tremendo. Jonathan danki pa por a djis den e den e conversacion cu nos ta bay sostene bo por a trece un tiki di conocemento di area. Danki. Awor si, Luan, awor si nos ta bai drenta den e tema mes. Y ya nos ta duna bo un tempo pa bo haña bo confort tambe. Nos sa cu bo tabata tin un rol hopi importante y ta un rol unda cu bo mester a ehecuta of den e caso aki expresa e caracter cu e rol tabata trese kuné. Kon kon bo a deal ku esei? Konta nos un tiki di di e ròl mes. Sigur ku si. Ami ta Detective Roos, ke mi e kapitan di e team di Homicide. Ke mi mester a krea e ròl ban bisa di sero, pasobra mi esaki ta mi promé mi promé biaha ku mi ta aktua. Ke men mi no sa ningun konsimiento, so mi mester a dominá tur emoshon, tur eseinan di mi persona ban bisa personal, algu personal. Anto asina ei mi a crea e personahe ban bisa Rose. Anto ya, Rose tin un karakter hopi fuerte. E tin e ta un poko sarcastico y tambe un tiki comico mi por bisa, ke men den su sarcastidat. Ke men baña chens pa por practica un rol di mal hende anto? No tiki mal hende, pero e ta para e ta para pa husticia. So mi mester a trece e personahe e ora ei ban bisa den e voz mi mester a haci el grandi pa e ora ei para ke men ku nan ta wak mi ku akinan bo no mester tribi mes. Como autoridad. Corecto. Kiko ta ta elementonan riba cual ba sostene of haña inspiracion pa por a duna e rol e karakter ke tabata tin mester? Sigur. Mi a search, haci hopi searching riba YouTube. Pa den un dia di ban bisa un detective. Of den cas, ok. Documentaire-nan. No den actuacion, sino den dia di un detective. Den dia di un detective, mi por wak kico un detective, con e ta ban bisa riba su trabao, con e ta den su bida, ke men asina ey. Pa mi por a crea e personahe ey. Kico ta un di e impresionnan cu bo a mira cu a impresiona bo mas durante e, paso realmente loke bo a bay haci ta, y esaki mi tin di bisa, bo boso editor, of den e caso aki e camarógrafo principal di bosonan, a mas siña cune cu hopi biaha, mi no ta wak pelicula mescos mas. Awor aki ora mi wak un pelicula, mi ta bezig ta wak e scenario, mi ta mirando iluminacion, mi ta mira cua ta e efectonan special cu el a introduci. Esey ta manera cu mi ta mira pelicula awe. Awor, sigur a bo wak como un actriz deseoso pa Eduká bo mes ku e ròl importante ei i bo a kuminsá wak enteramente otro kos. Bo a enfatisá pa mira kosnan diferente. Kua ta esun ku mas impreshoná bo? Parti ban bisa di investigashon. Sí. E parti ei ke men kon kon bo mester ta para e nana bo bos, kon bo ta usa bo bos. Na kuminsamentu mi tabata grita pasobra mi no tabata dominá mi emoshon. Mi tabata alterá. So mi mester a dominá mi emoshon di alterá. Anto ora trece e ban bisa e mensahe fuerte, pero ban bisa trecele ban bisa. Cu autoridad. Cu autoridad, ke men mescos mi ta bisele pone e cos einan, normal mi ta bisele pone e cos einan, ke men ta grite, mi ta pone e cos einan, ke men e ora asina ei. Nos por corda ainda e pelicula di Clint Eastwood unda el a haci remarca di Make my day. E forma so con el a bis'é a duna e profundidad Di kiko e kiko e personahe ei lo a bai bira den e resto di pelikula. Ba sinti despues di akumulá eksperensia ba sinti ku ba siña i ku bèrdat bo ta satisfecho di e forma kon bo a hasi e tarea? Pasobra mi a ban bisa personalmente mes mi a wak un groei di mi mes pasobra mi ta adaptando mi manera di ser tambe komo als persoon. Ke men ku normal mi ta Mi ta manera rabia pa cualkier cos den un trafico of so, pero mi ta dominé. Ta trankilo. Sí. E ta bai. Asina bida ta, laga mi informá bo esei, Luano. Mas añanan pasa, Mas bo ta bai mira bida di e ángulo ei. I bon ta pa bo siñ'é sin doló. Sí. I esei tambe ban bisa nos kier enkurashá nos hóbennan tambe ban bisa pa ya, pa hasi un lès di aktuashon òf ban bisa esunnan ku ta profeshonalnan den akter. Ban bisa pa bai skolnan òf kosnan pa laga e muchanan konosé ku esaki pasobra den nan bida personal tambe e ta yuda nan. Ke men pa nan por dominá nan emoshon, pa nan por pensa dos bia promé ku nan por hasi kosnan ke men. Ku e tema di e pelíkula ku ta trata abuso di mucha, sigur den e manifestashon ku a tuma lugá na Aruba nos a mira un gran un públiko grandi a wòrdu amasá unda ku un gran grupo di hende kier a trese fo un disgusto kontra abuso di mucha. Den e pelíkula kon el a traha riba bo? Wak, bo por a hasi un comedy i kisas bo impreshon ta enteramente diferente, pero bo a trata un tema asina profundo ku ta trata sufrimentu di hende. Sí. Kon Ku ami deskribí mes, nos? ku ami mes a sinti bijvoorbeeld e parti di Rose, manera mi por a Rose ta e detective, e tin un trauma kuné. I bo lo wak e tambe riba e screen e momentonan ku e ta duru ku e den e investigashonnan ke men. Bo ta wak ku e tin e trauma, ku e no a kura e trauma ei, anto esei bo por wak e ban bisa den e dia diario den kada persona tambe ku nan nan no a kura nan trauma, anto bo por wak e terug den nan manera di tuma desishonnan, di biba, den tur eseinan, si, sigur. Dus e pelicula Chronic ta wordo estrena juni 3 di e aña aki y ya nos ta hañando un idea di kico nos por spera pa mira y educa. Y di e forma aki nos ta sigui cu Jonathan tambe. Jonathan, bo tin un rol importante den e pelicula, mi ta kere sigur ora nos bay como movie goers nos ta bay haña sa cua bo rol tabata. Pero pasa nos un tiki riba Bo ròl di aktuashon, bo tabata tin eksperensia previo? Kon kon a bai ku esaki? Konta nos. Kon pa kuminsá ku e eksperensia previo, ya mi ta parti kaba di e pelikula Huisio Perfekto, ku tuma lugá na 2020, pròp entera, 100%. Kema, ya bo tabata tin eksperensia, ya ya bo por a akumulá sierto eksperensia den e pelikula ei? Si, mi semper ta tin, mi ta den parti di farándula i meimei di Di otro trabou chikito nan kuminsá di hasi, aktuashon semper ta parti djele, fuera papia na televishon i artikulá bo palabranan bon i i lesa un òf otro guionnan chikito i kòrda nan. Esei ta e ta algu di eksperensia. Manera pelikula mes i wèl pa pa yamber ku di e aña a bin tambe e pandemia i esaki no a bai dor hopi yamber. Pasobra e pelikula tabata tin hopi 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 poder. Bon, mi ta kere poder tei ainda intacto y na juni nos por bay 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 en touch cu nel. Huicio perfecto y chronic, con e con e diferente rolnan cu bo a haci, con e con abo a sinti el a bay? El a duna bo impresion cu no ta tur color ta hel, por ehempel? Probablemente. No tur color ta mescos. Y semper tin un cambio pa otro. Ta kere di cada simia tambe ta crece un flor. Sí. Depende di cuanto cuanto amor bo dun'e, pasobra si bo dun'e tempo di educacion, un poco di sol of amor, e ta crece tampoco. Sí. Pero pa e diferencia entre huicio perfecto y cronico, den huicio perfecto mester un polis y e nan ta haña manera cu Luenda ta conta, e ta e ta e mester a gara tene kiko ta e e rol di e polis y mira ta un polis arogante den e den e pelicula ayi y mas siña basta kiko tabata awokinan como un psicoloog y ta un dokter den e pelicula aki y con pa con pa ta rustig trankilo y no ta arogante ta hopi humilde dus tur esaki a haci un cambio enorme. Porque men e rol cu bo a haci tabata tin un proceso di enseñansa pa pa e rol tambe. Si, corectamente. Corectamente. Den den cada un. Keme nos ta mirando e cambio den e polis na inicio y na final di e pelicula. Nos ta bay mira e cambio grandi cu. Es esnan cu a wak e pelicula prome lo bisa e cu e ta hopi diferente. Si. Of mi ta conoce guy. Mi mes ta conoce mi mes. Tremendo. E ta e ta e ta algo hopi hopi diep. Bon, ora ora cu ta trata di sentimentonan asina profundo. I e mesun pregunta mi ke hasi Lueno. E tratando e tema asina profundo, kon kon el a impakta bo? Kon esei kon e tema di di child abuse a impakta bo? En bèrdat, wow. I meimei di a lanta meimei di hopi amistadnan ku e m'a yega skucha i tende i sa e ta algu fuerte. So m'a yega ista yora ku amigonan, yora ku amigonan, amiganan, amigonan, primonan, familiaresnan. Di kere nos tur di un manera of otro nos sigui pas den un of otro momento ku nos ke hasi algu pa ku esaki. I mi ta kere pasobra ku e pelikula aki tin ta maken pa no solamente lanta of habri wowo di hende, pero tambe duna nos e hala i e vos ku, hey, tin e momento di stòp e koki, pues por ta na kas, nos tin hendenan skuchando i ta sinti ku, hey, den mi tempu mi a keda ketu. Awor ku nan mi ta kere ku nan ta haña por bisa otro, ta momento di habri boka, papia, laga sa, grita bèk. Paso si no, e ta bira un tabú atrobe i e ta muri atrobe. Miles di hende ta bai grita pa hasi un kambio i ata atrobe no por hasi eksaktamente nada. E kos ta hopi tristu. Mi ta kere bo ta pone di un bon manera, spesialmente Jonathan, e manera unda ku nos ta sinti yora ku otronan. Ku nos amigunan, nos famianan ku ta pasa den algu asina asina grandi. Luen, kon kon bo ke sera e parti aki? Ki te ki kiko kiko bo ta sinti ku bo tin deseo pa ekspresá? Mi ke enkurashá bo bisa tur hende pa bai wak nos ke men dia tres di yüni, kual ku ta bai ta hopi grandi. Tur persona ta bai ta VIP e dia ei. Ke men ke men bin wak nos bin kada un di nos komo aktor nos a traha hopi duru i nos tur tin un mensahe pa trese dilanti. Ke men si ora bo ta den e pelikula bo lo wak den kada aktor e ta gritando e tin un e tin un e ta laga bo un lus sende den bo ke men ku si algo ta pasando bo òf bo ta bai bo ta eksperensiando algo asina ei ke men e lus ta sende den bo ku ei Esaki te te kinan ke men. Nos ke ègt enkurashá tur tur hende i gradisí tur hende tambe pa e sponsornan. I tambe mi kier a aplaudí nos hendenan tur ku ta traha den hustisia, ku ta traha hopi duru. Ke men ku ami por a mak mei i forma mi mes komo ku ban bisa e personahe ku ta para pa e hustisia, e kapitan. Ke men mi por sinti ke men ku bos tin un ròl hopi grandi pa Ku nos muchanan i ku tur e personanan ku ta wòrdu abusá. Danki Luen. Televidentes, pues di e forma aki nos por a skucha for di ambos invitado, tanto Jonathan i Luen, e parti emotivo di loke ta trata e tema aki. Asina ta ku en bèrdat mi no ke keda sin enkurashá bo, duna sosten na e grupo aki, bai presensiá komo VIP estreno di e pelíkula, e ta bai ta un òf dos siman, e ta bai ta na na sine, i mi ta kere mi ta kere bo ta mihó sirbí pa wak den sine, bo ta bai wak den e pantaya grandi en bes di bo wak den bo selular. Nos ta sigui mas ku e tema aki. No bai leu. Kiko a pasa, Rose? Lastimamente, nos haya un di dos mucha morto. Idéntiko e markanan ta. Kon bai, Rose? Kon ta ki situashon ei banda? Boso no tin nada kontra mi. Ami ke papia ku mi abogado. Mi sa di kiko boso ta papiando. Kiko ta e problema? E problema ta ku nos mester sa unda bo tabata ta e anochi ei. Tene nan na bista. Minister ke men tur tres, no? Sí, Falconi, Iroskin i Petrochi. Hey, si ku mi djaka move! Ta joke ta. 100.000 no Joe? Kero su bai mas tambe. Opa, ta den Maristella bo mester ta, anto bo ke pusta auto. Mi a bin klaria tur akusashon falsu kontra mi. Kimberly ta den peliger. Di biban bieu. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Bon manera nos por a skucha en bèrdat loke ta tuma, tur esfuerso ku ta tuma rònt di un ehekushon i produkshon guia di un pelíkula, kon importante esaki ta. Nos nos tur, tur siman tin hende ku ta tur dia ta drenta den e diferente netwerknan pa por wak i disfrutá di pelíkulanan. I ora ku nos wak nos mes aki na Aruba, nos ta mirando un isla asina chikitu den e produkshon di krea pelíkula. Pero loke ta hasié speshal, loke ta hasié hopi speshal ta e deseo i akinanan i e amor pa hasi un tarea di aktuashon i por bisa ku a traha un pelikula i tur e esfuerso rònt di esaki. Momentonan aki nos ta bai ku dos di e aktornan ku a hunga ròlnan importante den e pelikula Króniko òf Chronic i nos ta bai puntra nan ariba loke ta e aktuashon, kiko realmente ta tuma pa por aktua. En bèrdat, komo krítiko di pelíkula, hopi biaha nos ta keda asombrá e kapasidat ku un aktor i un aktris tin pa por trese afó un sentimentu ku ta konvensé nos ku ta asina e ta. I hóbennan aki, sin eksperensia, algun ta studiante, otronan ta traha den administrashon, otronan den real estate, ta bini huntu pa asina ki bai drenta, biba, kome i kana huntu pa produsí e pelikula Chronic ku ta bai, manera nos a bisa na inisio, ta bai wòrdu estrená na yüni tres di aña aki. Pues mi ta bai introdusí ku un gran plaser Maria Wouters, hóben Maria, studiante, aktris i tambe nos tin ku nos Aldrich Tromp, aktor, e ta vosero i di e forma aki nos ta bai saka for di boso pa tur e televidentenan por sinti kiko a pasa den boso, kiko a biba den boso pa por a yega na bisa ku nos a kaba un pelikula ku ta bai wòrdu estrená. Nos ta bai kumsa ku Ladies First. Maria, danki pa ta ku nos i en bèrdat bo tin e apariencia di un aktris. Ok, esei nos pa kuminsá. Hopi danki. Hopi pa kuminsá. Pero bisa mi tòg, tabata bo promé eksperensia komo aktris? Korekto, korekto. Esaki ta mi promé eksperensia komo aktris, kual ta tin ups and downs, pero Finalmente dia tres di juni e ta bay sali cu cual mi ta hopi excited pa tur hende di Aruba bin wak-e, mi famia y no solamente famia pero tambe anos mes cu a traha p'e, nos ke wak mane e e proceso y y kico tur es e e forsa cu nos a hinca den nos ke wak-e den e pantaya tres di juni. Correcto, si. Mi kier pa bo evalua kico tabata bo sentimentonan na inicio di tur e proyecto i kon esei a desaroyá i a kambia na final ku awe nos tin un hóben sintá kinan ku tur e seguridat ku e ta mustra i deseoso i mi ta kere kla pa retonan nobo Sigur ku pa si. otro otro pelíkulanan bèrdat pero pasa Sigur nos ku riba si. esei. Wèl, ora ku mi a kuminsá mi a wòrdu aserká dor di e direktor i asina M'a cuminsa cu e trainingnan. Pasobra no ta algo di un dia nan ta duna bo un rol y e siguiente bo ta actua. Pero prome cu el a acerca bo, con el a acerca bo? Ya caba bo a yega y mustra interes? Sí, semper mi a gusta actuacion, pero nunca na Aruba tin algo, un scol di actuacion cu mi lo por a bay. Pero semper mi a actua den. Pero no sin comedia, toch? Claro, p'esey, semper mi a actua den Cas di Cultura, cu Ompilayo, m'a yega y actua y. Semper mi a gusta. A yega na e oportunidat aki ku mi por graba un movie di bèrdat i mi a kuminsá ku e trainingnan. E trainingnan sí tabata duru. So mester a hasi Dus bo tabata esfuerso. tin tòg poko eksperensia promé ku bo a Exacto, drenta. mi tabata tin eksperensia pero no patras di un kámara. Semper dilanti un publik, live. Ki diferensia tin? E diferensia ta ku si bo hasi un fout, bo por sigui bai. Sin, pero bo, bo no Porque por. men, si bo ta live, Bo ta bo hasi live, un fout, bo por sigui bai. Bo Sí. mester, bo mester bo mester draai, draai back. acomod'é, anto sigui Exacto. caminda. Exacto. Pero ora ku bo ta den un movie, bo hasi un fout, bo no gusta algo, bo mester warda nan bisa cut pa bo kaba i bo bisa, Di bèrdat mi no a gusta kon mi a aktua e scene aki. Nos lo por grab'é un bia mas? Kibrando tur bo inspirashon, anto bo tin ku bai haña, akumulá tur inspirashon di Exacto, nobo di pa nobo bolbe purba pa hasié. bolbe purba hasié. E ta dependé E ta di duru. kada aktris E tambe. ta sona duru. E ta. Esei ta práktika anto, práktikamente. Exactamente. I no, nos a train, ami mes a train ocho luna, pero e movie a tuma at least un un aña i ocho luna pa training i ami a train ocho luna so. So. Unda bo tabata train, Maria? Nos tabata tin diferente lugánan pa train, uno di nan tabata dilanti di web. Nos tabata tin un lugá unda nos tur ta get together tur djadomingo i nos Riba ta kaya? train. E tabata den un lugá apart ku no hopi hende por skucha nos, nos no por molestiá ningun otro hende, anto einan nos tabata train. Tremendo. E aktuashon por a wòrdu influensiá segun e lugá ku bo tabata? No, pasobra ora bo ta un aktris bo mester por aktua ki ròl ku ta den ki situashon ku ta. Anto e ora ei ban bisa mi mester a aktua ku mi ta na kas pero mi ta den ful un lugá diferente i esei ta loke ta hasi bo un bon aktor pasobra bo mester hinka bo mes den e ròl i asina por saka loke bo bisa saka e emoshon di e públiko. Eksakto, tremendo. Dus, Maria, bo ta konsiderá bo mes awor aki un aktris? Exactamente. No cu diploma, ainda no, pero mi ta trahando riba esey. Cua ta e plan? Ya, pa dor cu bo ta studiante anto, cua ta e plan esnan? Wel, mi no ta bay studia precies actriz, pero esey mi lo kier haci na banda. Mi ta bay studia elektrotechniek ingenieur y na banda mi lo bay haci un par di roles manera actriz. Tremendo. Yo e actor banda di bo cu ta haciendo su rol malo, bo ta dal un coriente. Así Ta drecha su body. Asina mes. Televidentes, nos ta mirando pues un hoben pasiona den bida. Realmente ta e pasion cu cual bo ta haci loke bo ta haci ta marca e diferencia. Mi ta kere Maria Wouter aki ta personifica loke pasion nifica. Tin un aspecto hopi importante ku nos tin ku kompartí ku manera otro pelíkulanan òf serienan ku nos ta wak ariba, por ehèmpel, Netflix, HBO, Apple TV, awo nos tin Amazon, kantidat di di diferente organisashonnan ta provee pelíkulanan i ku ta bon fundá ekonómikamente i ku ta invertí den un proyekto. Den e kaso aki nos ta komprondé ku tabata tin e tarea pa buska fondo. Awor aki, sin embargo, nos ta bai serka Aldrich Tromp, vocero di e organisacion y di y cu ta papia den nomber di Chronic. Si bo cuminsa papia di Chronic, con bo ta cuminsa, Aldrich? Wel, Chronico ta un pelicula ta ta bai ta hopi interesante pasobra a base di e tema di e Chronico e ta bai over di contra child abuse, contra abusonan di mucha, anto bra Ku ami sa no tin, ami no ta kòrda si mi wak un pelikula over di e tema ei. Por ta tin, pero ami no ta konsiente di esei. Dus pa mi e ta algu nobo riba screen i pa mi e ta un honor hopi grandi pa tuma parti den e pelikula aki. Nos a train hopi, nos a pasa hopi duru, nos a buska fondo i awor aki gran parti nos ta moviendo e pelikula ku nos mesun forsa. Te ainda. Anto bra e mi ta hopi orguyoso di tuma parti di e pelikula aki pasobra e mensahe ke ta drenta dilanti, trese dilanti, ta hopi importante. Anto mirando ku tur loke nos ta wak pasando na Aruba ku over di muchanan ta wòrdu molestiá, abusá den esena anto bra e pelikula aki ta trese un konsientisashon over di esaki i e ta e ta yuda e víktimanan sinti nan mes komprendí, skuchá. E familiarnan por por tin mas mihó komprendimiento tambe pa nan ser kerí. E ta trese un lus. Pa mi esei ta un gran honor pa mi. Komo aktor bo tin eksperensia pa drenta ba drenta den e filmmaking ku eksperensia òf bo tambe a aktua den komedia òf tin algun eksperensia previo? Mi tin algun eksperensia, mi tuma acting classes hopi tempu pasá pero esei ta un luna, pero esei ta komo mas ku diesinku aña pasá. Tambe mi ta un activista dus mi a papia hopi na radio cu television tambe. Mi ta traha den sales. Rond di e tema di child abuse? Entre otro. Entre otro tambe. So bo ta un activista den kico? Mi ta, dus mi ta representa derecho humano. Derecho humano, anto bra mi ta un salesperson tambe. Y salesperson mi tin reparando cu tin hopi di haber cu acting pasobra bo tin cu bende un producto y na trabou tambe nos ta haci hopi role play. Nos ta puntra otro pregunta, nos tin cu contesta corecto, anto nos tin cu tin e palabranan bon, dus e ta hopi similar cu actuacion. Anto pa mi esey ta e ta haci un tiki mas facil pa mi y hopi interesante, hopi interesante. Actuacion riba su mes No ta algo fácil manera ku hende ta bis pensa dis bai actua no e tin e tin su hard work. Dame un scenario unda ku bo a haña bo ta batayá ku e tarea aki. Ami personalmente e dus nos ròl dus mi ròl ta un mi ta un di e detectivenan no solamente nos tin ku pronunsiá artikulá palabranan bon pero tambe nos tin hopi akshon. Ke menos tin ku zòrg pa e parti di artikulashon i e akshon. Ke men si bo no kana bon òf bo no a move bon, e no a sali bon, por ta bo artikulashon a sali perfekto, pero bo movishon no a sali bon, por ta bo a hasi un move fout. Bo lenguahe korporal no a klòp ku bo ekspreshon. Korekto, korekto. Anto ora bo tin ku bai hasi, bo tin ku hasi e take ful di nobo. Anto ta tin hopi biaha ku nos mester hasi hopi retakes. Aldrich, bo ta hasi ora ora bo tuma tanto ripitishon asina ta yega un ora ku bo ta pèrdè kaminda, ku mas bien bo tin ku tuma un break? Hopi biaha esei a pasa ku diferente aktornan, pero esei ta hopi simpel. Esei ta normal, no? Sí, no, nos ta dis tuma un sinku minüt break, refresh e mente, bebe tiki awa, lòs un tiki, anto semper ora nos bin bin bèk despues di e small break, nos ta bin hopi bon. Hopi actor mi ta mi ta. Ke bo ta kere ta e aliciente ku ta baha e nervio i trese e persona bek unda mester ta? Kiko ta? E break sinku minuut, e animo ku ta wòrdu papia entre otro, e glas di awa ku bo a bebe òf òf e shot di. No bon ami bon den mi eksperensia ora ami mester di un break ami ta bai simplemente medita un rato mi ta simplemente pensa riba nada. Gewoon blank mi mente, manera restart, anto despues mi ta bin bek pensa oke, awor mi ta bai hasi e scenario aki, anto recorda mi mes kon mi tin ku papia i kon mi tin ku actua i kiko mi tin ku hasi, anto bra asina semper e ta traha ku mi anto. Si, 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 si. Perfecto. Nos ta mirando pues bo ta bai tin e tarea tambe of bo sa bo haña bo den e tarea di training. So den e caso aki a a scoge un grupo di persona cu tin e deseo pa actua pero cu no tin experiencia. Mi ta sigur cu si bo bay haci un segundo pelicula awor aki e ta bay ta hopi mas facil paso ya a cana cierto camindanan unda a gana cierto experiencia. Con e trainingnan a bay, Adri? E trainingnan a bay hopi bon. Mi tin cu gradici Angelo Cruz pa tur e trainingnan. Anke e ta konosí ku ta un persona streng, pero pero esei ta algu hopi bon ku nos mester un persona streng pa pa pusha nos ku training. E training ta ta hopi great un great eksperensia, pero nos a train diferente location, un biaha nos mester a fia un un kolega aktris su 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 ofisina, nos a bai kas di otro, nos a plania un lugánan diferente lugánan pa train. E ta un experiencia hopi great. E no tabata facil, trayectoria hopi largo. Tabata un experiencia. Si, si. Biniendo bek cu Maria, Maria conta nos ariba loke tabata fundraising. Paso di repente rolnan ta cambia, no tin e rol di actriz mas, of por lo menos e sentimento cu bo ta. Den un pelicula cu tin un estreno, pero awor aki pa bira un trahador. Exacto, mester a traha duro pa e movie aki. Pasa nos un tiki riba con esey a bay, con di con e iniciativa mester a bin mes. Well, graba un pelicula y edita un pelicula no ta facil y no ta barata. Mester hinca sudor y esfuerzo den dje y esey nos a haci, nos a bende un rifa cual un par di nos a bende dos buki, no solamente dos ticket, dos buki, tin par di nos a bende tres, cinco, y esey esey ta emociona mi hopi pasobra nos tur como team a a traha hunto pa actua y a traha hunto pa asina por a recauda fondo pa e pelicula aki. Correcto. Tabata tin un recepcion diferente na bendemento di rifa pasobra ami berdad ora nan bin bende mi algo Por ehèmpel, nan ke bende mi un barbecue, mi ta bisa wak, mi ta kontribuí ku e barbecue, pero keda ku e kuminda. Ya. E, Pasobra si. biaha mi ta kome kuminda kimá. Bo sa? Anto e ora mi ta bisa, bo sa, mi ta yuda bo, pero No, donate e claro. kuminda pa mi. Kon Pero. e impreshon tabata? Pasobra awor aki bo ta bin buska fondo pa nesesidat, un nesesidat ku no ta normal. Exacto. Kua tabata e diferente impreshonnan ku bo tabata haña? Well, esaki ta un movie di Aruba ku aktornan Arubiano i anos mes a bende e rifanan. Ami. E hendenan tabata solidario ku boso? Nan si. Òf ta duna bo e ticket o ke tuma? No, Òf ke sa par mas? di hende kier a puntra mas. Si, semper tin e porsentahe di hendenan ku djis ke ku rekaudá, yuda bo rekaudá, nan ta yuda bo duna bo un tiki. Pero no cu nan ta into it, pero si ta tin hopi hende into it, mi mes ta ta hinca nan into it paso ami tin e experiencia, awor mi ke pase na otronan pa nan tambe tin e experiencia, nan wak e experiencia cu ami a biba y si a nan tambe anima nan mes pa bay den e experiencia aki, bira un actriz E tambe. recaudacion a bay bon. Exacto, hopi bon, danki, danki na tur hende cu nos a nos a echt pone di nos banda y. Esei ta nice. Tremendo. Televidentes, esaki ta bo programa Al Caso, pues tratando e tema artístico, película Crónico. Ta bai ta wordo estrená na juni 3, 2022. Y di e mesun manera cu esnan cu a contribui pa cumpra un rifa, e intencion tambe ta cu como pais, como isla, como Arubiano, Nos duna sosten tambe na e grupo di hobennan aki i bai disfrutá. Ya nos a tèn, nos a haña un sneak preview di Aldri ku tin hopi akshon. Ban wak si bèrdat e korí ku el a dal ta klòp ku e pistol ku el a saka. Semper si bai wak bèrdat kon Aldri ta bai hasi esei. Pero enfin, nos ta bai trata mas di esei mas den e otro segmento. Ta bai leu. Bo auto ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. Mi por haya un alternator. The best parts, no matter what, at JR Auto Center. E calidad di un tire ta depende hopi na con e stock ta wordo warda. Aki na JR Auto Center nos ta warda nos tires nan den un deposito scur, unda e solo no ta drenta. Pasobra e rayonan ultravioleta ta afecta e composicion di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segura cliente cu ora e cumpra su tire cerca nos, e tire lo dure hopi mas largo. Siguiendo pues cu e tema interesante pa loke ta e produccion cu ta bay wordo estrena juni tres. Nos tin cu bay puntra ainda nos invitado unda e ta bay wordo estrena. Ta e pelicula Cronico cu ta trata e tema di abuso di menor, abusonan di menor, un tema cu aki na Aruba nos mes ta testigo pa loke ta e protestanan fuerte cu a lanta pa cu e abuso mes. Nos no sa con leu e ta na Aruba, pero sigur nos sa cu e abuso ta sigui, esey nos sa. E den senonan familiar, den senonan di di mayornan cu muchanan, den diferente senonan unda cu autoridad y mal uso di autoridad ta hunga un rol importante. P'esey e pelicula ta asina importante pasobra manera nos wak nos dos actornan anterior cu nos a entrevista con nan a keda pasiona cu e tema y sigur a cambia nan forma y nan optica di mira un problema asina serio cu nos ta bibando cune. Na final nos ta bai tin dos invitado, nos tabata tin na segunda parti nos ta tin Aldrich Tromp cu ta e vocero y actor tambe di e pelicula y cu nos nos tin tambe nada mas Ronnie Dotel cu ta e cineasta, editor di e pelicula aki djis pa nos duna un background di Ronnie. Ronnie tabata cu nos tambe aki na na Raw Studios y e tabata encarga cu e produccion di Realidad di Bida cu e tema di Romulo Herman. Ta un tema cu sigur tabata a core pa miho mira pa hopi tempo largo. Sin di bisa cu na Facebook so nos a haya mas cu 70,000 organic views. Nos no a ni propagand'é, pero mas cu 70,000 organic views pa e interes di e personahe cu Romulo mes ta. Y Romulo sigur ta un invitado regular cerca nos. Pero pa papia un tiki mas di Ronnie, nos sa cu nos tin na 2017, prome cu esey ta produci E tabata cineasta, editor y camarógrafo tambe di loke ta Libre de Pecado, nos tur cu a wak, tremendo produccion, produccion cu a tuma lugar den den weekends pa por a realisa esaki, Libre de Pecado. Despues nos ta wak cu na 2017, amante tambe di short film, ta Best Short Film cu tabata Like and Share, e e short film aki a a duna nan e oportunidad pa participa na e Short Film Festival de Seattle, na Merka, na Washington State. I despues nos tin tambe na 2018 a haña di dos lugá ku Time Frame i na 2019 a gana un biaha mas ku Perplexed unda a bai kompetí na Hulanda ku e short film. Awor aki e Ronnie ta realisá e Crónico i mi sa ku su ròl den e produkshon aki ta unu hopi importante pa e vision i e óptika ku e eksperensia ku Ronnie tin pa por krea hopi di e produkshonnan aki. Asina ta nos por kuminsá mesora ku Ronnie. Ronnie danki pa ta ku nos i ku bo pèrmití mi tambe trese un tiki di bo trabou i di bo pedigrí ku bo tin ku produkshonnan. Promé ku nos drenta den dje nos sa ku Aruba, manera nos a bisa e pa e hecho ku Aruba ta asina chikitu ta e laga hopi di deseá pa loke ta fondonan, pa loke ta e finansiamentu pa e tipo di proyektonan aki. Konta nos un tiki tòg ariba e tarea difísil aki. Ya, masha danki Rafa pa e invitashon. Sí, desde luego ku Haya fondo pa traha foral un pelicula, un feature film ta hopi duro na Aruba. Ya esaki cronico e ta e ta drenta den e categoria di pelicula independiente, kiermen cu e mesun crew cu a traha e pelicula mester zorg pa haya fondonan. Y si, Aruba ta un tiki dificil pa, ja, pa nos por haya fondonan pa traha pelicula asina grandi. Short film ta kiermen ta algo facil pasobra un short film ta un 2, 3 dia di filmacion, pero un pelicula largo, esey bo ta papiando di un aña, 2 aña, y di produccion mes, di filmacion, ta bay mas largo di 3, 4, 5, 6 luna. Y tur esey ta gastonan. Mi sa cu Libre de Pecado tabata un tarea grandi cu bo a tuma como responsabel. Cu mi ta kere, si mi no ta mal, mi ta kere tabata tin solamente un fondo di casi 8000 florin pa por a crea un pelicula largometrahe asina cu nos por a wak den pelicula e falta di capital tambe. Sin embargo, e tambe tabata un pelicula cu un mensahe tremendo y cu nos ta corda ainda cu escenanan a hunga den otro. Pasa nos un tiki toch cu e produccion aki, Ronnie. Pasobra ya bo a bay den un otro fase, den un otro pelicula. Nos sa cu bo tin uno pendiente, cu kisas mester a bin prome cu esaki, pero nos a wak cu esaki a bin toch prome. Pero papia nos un tiki ariba e experiencia aki di nobo. Well, e diferencia cu mi a ripara cu den Libre de Pecado y Crónico, tabata cu, ja, Libre de Pecado nos a filma just weekend. Dor cu tabata un pelicula full low budget cu nos a haci'e cu amigonan. Nos ta purba di tur hende por bo sa ta flexibel mas cu bo por, pero den Crónico, tur hende mester tabata responsabel cu su horario. Nos ta Angelo, esey mi ta duna credit a Angelo, cu cu su crew el a traha un schedule asina bon hinca den otro cu nos a graba e pelicula, y tabata increibel, nos a graba e pelicula den 2 luna y mei. Cu Libre Pecado nos a bay un aña y mei di filmacion so. Si, si, si. Bo tabata tin diferencia den ekiponan pa e produccion aki? Si, pasobra akinan nos a sera un crew di filmacion. Nos tabata tin un lightman cu tabata Juan David Villar, nos tabata tin Gustavo Pulido cu tabata e boom operator, tambe Johnny de la Rosa tabata prop master y clapper y tambe el a asisti den e produccion. Y ami, manera director di fotografia. Tabata un crew cu mi por bisa cu hopi profesional, cada ken tabata sa su funcion hopi bon. Pasa nos un tiki toch ariba dificultad cu bo tin cu produccion aki sobre con cu bay bin Libre de Pecado a tuma un aña y mei y mi ta comprende loke tabata rodacion a tuma 2 luna y mei pa por a den parti filmacion aki tabata 2 luna y mei. A train casi un aña y despues a cuminsa con esey a bay. Well, Imagina bo a bay tur dia. Practicamente. Si, ora m'a drenta den e proyecto, ya caba Angelo Cruz, cu ta e director di e pelicula, y tabata tin ya un aña y algo cu train. Su script a caba, anto tabata tin e training cu tur actornan, anto tur actornan tabata bon prepara, mi por bisa. E mayoria tabata bon prepara, anto m'a drenta den e proyecto, m'a haya schedule, m'a haya script, m'a lesa script, mi a gust'e. Y locual m'a haya cu tabata un tiki dificil pasobra mi tin mi trabou normal di dia a dia. Anto, mi mester tin biaha sali di trabou, core bay den filmacion. Anto, esey a bira un tiki, el a yega un tiki, bo sa, e cansancio, struggle, pero asina mes nos a traha algo di bon calidad, un trabou hopi bon. Laga mi puntra di mindset sobre bo trabou, bo dia ta atendiendo un tema specifico di un cantidad di ora y ya core bay na un produccion, anto bo mindset ta cambia completamente atrobe. Con bo ta deal cu esey? Esey, mi ta kere esaki ta lo mas dificil pa un videographer. Pasobra unda mi ta traha tambe, nos ta traha cu diferente compania, cu ta traha diferente commercial. Cada compania tin su brand, su color, su style, anto bo mester ta bon reset den bo cabes pa bo no mix un style di un commercial cu otro. Anto, esey no tabata diferencia pa e pelicula, pasobra ora m'a sali di trabou, mi tin cu, bo sa, hinca mi mes cu, ok, awor nos ta bay den Crónico y tambe locual a haci dificil cu tur escenanan nos no a graba den volgorde. Nos a graba random. Esey tabata e manera mas facil pa nos por hinca of pa Angelo cu su crew hinca e Awor, den caso aki, bo ta papiando, por ehempel, un tema. Ku kisas ta trata un esenografia, anto tur ta tuma tur e temanan di esenografia einan. I ora ta trata un esenografia na kaya, e ora bo ta bai atende esunnan di kaya. Esei ta e manera ku bo ke mena wòrdu filmá. Eksakto. Pero tambe nos a haya un algun issue, bo bisa tabata tin un esenanan ku tabata ku e aktor tabata tin un pelea, anto e esena ku ta sigui di dje E actor mester a tin mester a haya manera un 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 cortá. Un cortá un aha den su cara. Y nos bo sa esey a keda afó pero den post production nos a hink'é Sí sí y claro. ya nos a fixa pero esey ta e cona cu e por complica un tiki e production si bo no tin un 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 persona cu ta encarga di e di e continuity. O den e caso aki exacto e nan bo e personal di maquiyahe ta e personal principal Y el de- encarga cu tur esey. Exacto, y el de continuity cu e sa unda e ta e escenanan ta sigui, cu kico ta conecta. Anto anos mane nos tin e pelicula tabata tin 48 escenanan, nos a nos a graba un dia esun 38, despues nos a graba e number shete, y asina nos a keda, bo sa, bay bay dilanti, bay patras, anto e ta e ta complica un tiki pero. Con bo ta haña e tema mes Chronic? Nos por a wak E dos actornan prome ke esaki realmente el a toca nan, realmente e tema, no solamente e rol di actor, pero e tema en si. Ya, e pelicula no tin niun escenanan fuerte, pero e tin su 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 mensahe y tin un moraleha na final tambe. E ta un e ta mi ta kere e ta un bon pelicula cu ta concientisa hende y e hendenan tambe por siña hopi di dje. Si, sigur cu si. Tremendo. Nos ta sigui pues cu Aldrich. Aldrich, bo ta vocero y awor bo trabou a cuminsa practicamente, e pelicula keda cla. Y djawo, djaki pa juni 3. Bisa mi kico ta tur e agenda di Aldrich Tromp pa cuminsa haci publico e estreno aki. Sí, wel, mi rol apesar di actor ta pa busca fondonan, busca sponsornan. Nos a haya un par, mi a bisa mi tin cu gradici Xerox pa sponsor nos es poster, señora Eileen Cruz cu a yuda nos. Nos tin asina un lista largo cu nos no por caba di menciona, pero mi ke gradici tur e personanan cu a cumpra rifa fe nos, tur e actornan cu a haci nan trabou duro di bende rifa. E no ta fácil. Awor aki ainda nos tin hopi kasonan pa kubri, anto por a p'esei. Dus awor aki ful luna di mei nos ta bai riba radio tour, TV interview tour pa nos por invitá pueblo pa bin, henter pueblo bin wak e pelikula. E dia 3 di yüni e lo wòrdu pasá solamente na Gloria, dia 3 di yüni, ta dia di première. E dia ei ta un dia unda ku ful pueblo por bin na Gloria, anto bra bin saka potrèt ku nos. Nos ta bai tin algu similar ku manera nan ta hasi na afó, internashonal, pero na nos manera. Nos ta bai tin un background, nos por saka potrèt ku pueblo. Nos ta bai pasa tiki prèt, anto bra despues di dia 3 e lo bai wòrdu pasá na tur sinema. Pero e dia spesífikamente ei, dia 3, lo ta na Gloria Sul, huntu ku nos, huntu ku tur e invitadonan. Mi ta mi ta invitá, mi ke motivá henter pueblo pa pa bin wak e pelikula aki pasobra pa diferente benefisionan. Uno, ku e pelikula aki ta trese un bon mensahe, e ta yuda e víktimanan sinti nan komprendí i skuchá, i yuda e familiaresnan tambe. I tambe esaki ta habri porta pa nos futuro yunan di Aruba tambe por ta parti di actuacion den futuro. Ke men nos mester di support di pueblo pa e pa push nos, pa nos habri caminda pa nos futuro yunan tambe por logra leu den esaki. Y manera cu nos ta awor, den situacion cu nos ta awor aki, nos ta bisando den otro manera, Solo el pueblo salva el pueblo. Ke men nos mester di pueblo pa bin wak e pelicula. Nos kier bende mas hopi ticket di cine mas cu ta posibel pa nos por cubri nos gasto y tambe habri caminda internacionalmente y tambe pa nos futuro yunan cual ta hopi importante. Y tambe pa hisa Aruba su nivel di actuacion conoci y bira grandi tambe internacionalmente. Tremendo. Y esey mi ke puntra bo tambe Ronnie, con E mi ta sigur bo ta testigo di loke ta e proceso, loke ta e proceso di hobennan drentando den e mundo di actuacion. Si nos bai dies aña pasá, nos ta mirando cu a tuma nos hopi trabou haña hende pa bin. hasi un di e ròlnan ku nos a prepará. Kon esei ta awor aki? Tin mas disposishon, tin personanan, ora nos por a wak Maria Wouter, un persona asina apashoná i e deseo, i tambe Luann meskos. Kon kon abo ta wak esei den den e hóbennan òf den e personanan di e mundo di sinematografia? Si mi por papia tokante Aruba, mi ta haya ku Aruba tin hopi talento pa aktuashon. E e e arubiano tin e e esei manera natural. I mi ta wak ku ta lantando sierto skolnan di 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 siña, si na Aruba ya. Charles Cruz tambe tin un bon skol di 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 enseñansa di mucha, anto tambe un tiki mas grandi. I mi ta kere tur kos ta konektá ku otro. Ora e industria di di pelikula na Aruba ta kuminsá òf ta sigui krese, e skolnan di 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 siña pa aktua tambe ta bai bai dilanti. Sí, tremendo. Nos sa ku por ehèmpel deseo di e produkshon aki Chronic kisas haña atenshon di otro islanan. Kon esei ta kana, Ron? Kon kon esei ta kana? Por ehèmpel nos sa ku si bo ke haña e drenta por ehèmpel Netflix, nos sa ku Netflix tin eksigensia riba ki tipo di ekipo bo mester tin pa kuminsá. I tin banda di esei un kantidat di otro ekipo. Kon nos ta comply na Aruba? Kon nos ta bezig comply? Si bo kier por ehempel un tema manera Crónico haña un audiencia mas grandi. Ya Kòrsou a haya kaba un pelikula na Netflix, pero esei tabata un crew di Hulanda ku a bin Kòrsou si mi no ta hera, anto nan a traha ful un pelikula i a drenta Netflix. Pero e direktor Angelo Cruz ta hasiendo diferente kontakto, tin kontakto na Hulanda, E pelicula tambe ta bay wordo dobla of traduci tambe na Hulandes, Ingles y Español. Anto si mi ta kere e tin bon contacto unda e pelicula por por expande hopi. Si. Tremendo. Si con a bay cu e Libre de Pecado nos por recomende ainda nos ta cora salanan yen. El a wordo ricibi man hambri no. Si, si, si. Kisas si nos haya solamente e E audiencia ei pa bolbe bin aprecia cine local, cu esey mi ta kere. Sí, esey lo ta great. Bo lo sta cubri basta. Sí, esey ta hopi great, sí. Bon, nos ta pafó di tempo. Danki Ronnie pa por a bin y comparti. Danki na bo. Y e palabranan ta keda pa bo, Aldrich, haci en short un invitacion. Sí, mi ta invita pueblo, henter pueblo pa bin wak e pelicula dia tres di juni na Gloria. Si bo no por make e dia tres, dia cuatro en adelante lo wòrdu pasa na tur tres cinema. Dia tres ta bai di un dia special pasobra pueblo tin oportunidad pa saca portret cu nos, sera conoci cu nos y tambe dus puntra nos cualkier pregunta di actuacion si ta interesa por ehempel. Si, bin support nos, bin support e tema di e pelicula cual ta hopi interesante pa trece dilanti pa pueblo di Aruba. E konsientisashon i tambe supòrt nos talentonan lokal pasobra esaki ta habri porta pa nos futuro. I nos ta invitá henter pueblo pa bin na Gloria dia tres di yüni, supòrt nos i nos ta wak bo einan. Bueno, hopi danki Aldrich i un biaha mas Ronnie danki. Danki. Tur esnan ku a kompartí ku nos e programa aki mi ta animá bo, mi ta sekundá e yamado ku Aldrich ta hasi, ban duna soport, ban duna e sosten nesesario di e yüni tres kumprando un karchi i ku nos por wak ariba un tema asina importante i nos por den e kaso aki disfrutá den nos idioma papiamentu ku ta hasi ainda mas importante. Danki pa mira i danki pa skucha i sigur nos ta invitá bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat, te otro biaha, ku Dios kier.